Nice. Oh, good, my God. Position down. You know, was je aanstoch geweest? Ja, ik laat je kwijt, ik heb er een maatje. Gesproken. Nee, ik toch al weet. Je zag hem. Jern geweten en zag je zijn schakkenstro. Ik is weg ze intocht ten voorste. Wat veel kan dood. Wel, nu mag om te werk iemand is. Slaan. Slaan, oké. Slaan, Jack. Jesus, Neil, had is de taakschach bij je linnef. Dan liegen aan jas, Jack. A williness. When you fed them cursus as a mesh a hille. Oh. Tá my gyrra gymach brain bindis de taach on Rickfast and Nora Hastingsha. She ma jachsa after all. Ta bwyn yn Jack ac ni fai men sioi wade. A bin a chi. Wel fad's tatu yn sio cadw dy chwtio yna yn os dyna be ele yn digyn to. Cantel, Jack, cantel. Chill out. Sy'n dilyn yn ish napi glan wa, is dwi? Ni'n tad yn ys farna, bricfast o maile, blws cert a chwlis a la. Sela, hylwyr hatsa. Na boclams, ni'r ffôn ar am iei. Ni'n ffôn i haf, sy'n sa tu fe. Ni'n ogl yn eid y waith yw'r tu hyn. Bricfast o maile hedwr. Na chamis. Slaint yfyr o daina. Sef dar yn ymwstroi. Ystoi. Hei, yn y girani, rhain daing yn y diol. Oes had, kasi ar bwyd conne fi gos, bryn i brain dan gos, ber o'r chas gos. Yn bogod dan ys loi. Ai, as wy'n am na hwch a tog alwch. Lor i'n ffordd sach loen yw. Na cam ach a fwydach sy'n. Pe me'r eich. Wel, y fewn i ffoct yr ade. Ni'n dywol o le ffordd yn na heibdys a balair. Wel, ta'n i'n siarad. Beth yw'n gymryd yma interior designer, Larkins? Wow, fel plegat. Hi. Roedd y Kings what? Neil, fi mae gyr loglat feder. Sia? Wel, ni mae gyrig sgol yn ywf na morach na ein lola. Ta ma stopwy. Agos, wel, am tila unt i aibyn sio. O, mas yna e? Ie. Wel, aibyn yr at yn yw'n mas yna gysmwyn am e, right? Right, wagon. O, craib sydd yn ein ahmed a loed a chaswyd. Eli hwys ystod agos mec tîm o gyndaras. Ach mes dwi'n cael gynnal ysma chorbe. Ted, fan glan machas. Sfrwsta rhan o ynystod. Wel, mae'r taes y gahan yn ei ffynam sio be Leila Valentino gynnig gyda'r siart yn ei. Agus mae dyd geri yn ei heller yn siarwas yn rhywun, wel, ta i is special ta galta dyd si hafi. Jenny romanswel, cynle, ffyn, agus wel, tan ha jealous os ag ytaen. Si mae hwyrlus yn abord. Ce ffôn ar smyn y mwyd i'r eidi sy'n? Cydje, dynio romanswl sy'n caffi, wyt sy'n ninta. A tu China, right? Hael yma'r o'r sians i fi hi. Ce ffôn ar smyn y mwyd i'r eidi sy'n? Get o'n gysted? I he Valentine. Han caffi a teris gynt chwlyrwyd. A iawn i o'n cerco lior. Ach nhw, byd nawr ar y i'r ffos, mach ar y marwnia. Ach, fech loef yn ymro, testal o'n tif roman swlio. Ta si wad ro wala i hi mysyn agrwnish. Cywir mynd col agos caterer i gwybod i gyrna. Ta si omwyd a fysmwytwy, fwy planal i ed yn lihid isyn. Planal? Ta tu branwyr i fer planal ys fawr hi'n pol na hoti sio. Ffog fwy fi olaid ar ymlet. Siadan stuff i fi hi lawak. Honni'n pwysig stach le mwch o dwi'n ti ai brysieca. Ach dyr i'r coslwch ta wad i smwla dyn na chiap me. Hosgart.
agus fácha muid cefé sin a dot lifín. Na bhfuil sinní duine. Rita. Well, a Hargent, ein scéal. Ha, níl cuasaí baile róha. Ach, well. Tá meachtar éis arí as an scoilir fad. Ó, ní mála mar sin nach leisteáil. Sgurt bhíon áirteist. Níos dóis silum. Tá sé cholós osliúm a bhéal tá mí ceart. Ha, tá na fraga go léir a gís óg na linne. Gus ná bí géir iad a chor a bhóthar a lesa. Bhíon dégóirí mar sin ammantaí. Go háirid nar a tatú le taine déile. Níor hiig me sé cecha deachars bheith se go me pedi. Le laia tá Jason agus imrad fósar scoil. Is écht é sin féna léhananta seo. Ó, mu sé níl secha hééis go sníad a chuir amach ar maidin. Ní bhín túíomh gan strá le gasúd. Ach, sin an síl mar de siad. Nachhain se go hálaí. Farir nach bháin siad mar sin. Óg agus sinanta. Ní bheith mecht nóid amháin? Well, builisteach am mar ball a Hargent agus leir muid bhí bheic. Tá mi sé dearnach agus tá Jack mar a bheith tar amháin a leihananta seo. Aspa colla agus i léide. Slán Hargent. Slán Rita. Hello, Hargent. Fáigh mé faoid a chur mé Angela. Tá bhámí sa tupa. Wat bhfuil leachta bhfuil, Angela? Tá sé gáhaint nóir. Tá an dos. Scoile má hagann tusa ar a go tein, agus ar nóí má hagann taig ar a go. Ní fada gur béidir lena féin a bhaid sa fuistead. Cé bhfuil lucha ar héag fan nuacht. Berlin é chuineal súine ar feit tamil, tes go tain. Lán ceart agé. Tú turtle dómh son? Cogur a gachtar. Cats fé se go mé ma... Tispant? Tápi go leir. Bud nábí bórtha. Glúsí nádar ag an stró. Ach, Angela, bí cílhharnis fuinir a dtop mé. Nábí gumpar Barley Porter nó éonrad mar sin. Big de raig bheith na Slávia a feúpla mí. Nach éon airsta tróna tá ag gumpar near an til. Sí leoga. An na habra jefa dúta. Nábí imní chanje. Mum's the word. Ja, wel, toen me heel te aangeven, ik kom ze door die tijd. Wel, toch geen zegt er gas kelen vernie. Ja, ik ben het geheen toch eens met tasje te dienen te renos. Wat zat je? Hoort de zaak weer naar het in een radio fe. Akele, misje. Kid we? Wel, ben je gewoon een korte die speciale. We gaan team ik doen aan te doen. Nou die. Geente. Ben gewoon naar crossword geen te scheel heen. Achter de heel te haar was simmer. Simmer. Ja, wel, nog eerst door dat kollig testel. Kan goed een meelse scheel te heen dat vissen. Dat is dat. Beetje nachtroos mijn weg, harbe. Brenna, bolle zeggen graduate fabbel. Ik sla lekker het zien fe. Beetje kan je niet weggezagen. Oh, skale nadien daar met haar dillen. Snel de smoker is die seeman. Krijg je lafselen tot de helgs. Postad. Ken we weet een jaar met die ene weer dillen. Seo na tú tú. Hil me gur an leanú tríiciú go. Padar tú muid leis. Leg sé Jackar a lehead die ene weer os na roon. Slán Herman. Slán Tano. Mór. Níl se Céird? rud a bí. Leanú bhaine a cíbe. Se agus lóir sin ag bínta se dear. Ach na bhil se go chála. Dile. Tá sé galanta ceart go leor. An neall go se róchas le na bhthe. Ó, bhil tasúla bhthir ag réanas. Deir me se an de hel narás sa sós. Bris se cruiche. An trí sin ag na féid ceart go leor. Céird? Jo tú mat a réirichiile. Back up. Caid mé leir leat. Níl tedal le ráin. Tá dul mórt mar ceapan tú go bhfuim chun ligan leat. Céird, Brenna tá obléid an abs an seo. Eile héad a flaicíocht. Ha? Cheappas gur á náirart bheith measc bríine. Mas féidir le bheith gobar an seos féidir le bheith scoil. Níl me gul ag an scoil. Right. Scuile me leat an láinneomh. A céad rud maidne marach, tóg do bhála leat. Níl tú géisiocht iad. Ní me gul ag scoil inniuh. Na a marach, na éon leile. Finito, I digan tú. Is lumsó. Nílim chun sína dhéanamh an seo. Ach níl dear a ráide gom faoi seo fós. Rita, bhís a fánachtar tan muid sin na duine. Tá brownar me Jack, could you mind him? Camas na bí a chláir a fleanna.
Agus machtas an brenn ní na háinn tí sa leabhar nes tá neart a go bán hana hain. Ach leis bhóbricht ar fád a radio deach chun teach bh long doras. Chul tú sí le radio? Rita Branna, ní éire leis an éiche mar a dugad ar náid ar gach ní. Ní féidirlam an bád seo a cheola gan má leabhádar. Sa cad a héna Jack, ach ní man an bun ná bára le síl a leintí seo. Bhí me cheapan ar a bhaint fásta go meach na freigraí ar fádam, ach tá síl a garú chomórsin nach man an chuine suas leis. Hyn ámen le haid fel sonnacht an seo, Rita, seo da an café, bíad an walla gotá gist an seo seachas soul food. Leis, Master. Cer dear leis an mar menu, Hai, gwylio. Cedd dy fes ar sio. Tan yw sio crowd ysdi echain. A mwy si fair play o ti bach. Fi sang gyfet yn braeart. Gwylio. Was ennys camyd yn orcho roetach sos gydes, balloons, agos was enn y crib o gydiarag sy'n, rwyd i mar sy'n. Ein iart bloem, sans frustration of Swiss. Ach, keert fi'n gol. O, i fe ffai bybyle ciol. I me cael ymwch y context, be mynd na'n dal y ciol tyd i o'r. Ha? Mael am sy'n achwystal. Gwylio. Brenna, cedd dy fes ar hesiwn karaoke. Di'n gymach an chraic y bant leis. Ha? O, an smwyna gwyddio. Bi'n antodig dyn ydi gepar sy'n, gyda fi'n sbrin ôl tacw. Os y cain teid ola, stoi gymau o'r yn Sina amol gan fer. O, iawn cyn ti bys yn y testal. Wel, dwi'n meddwl sy'n sardyn, agos biasip sy'n smwyna wed fi. Bia? Ond bolog o fe. Pam ond i rwyd chi'n siachas port o'r ochr yn y molwg? Se, ni bach mor an testal, tasad chicken supper, burgers, mash, rwyd i bag yma sy'n. Rwyd mer oedd gym i chart. Her yn i'r rwyd tŵ. Cwrdd yn wedi filion ar St. Valentine bocht. Oh, wel, fáid sa róh. Gáirí rih Dylan an seo. Tá ma ceapan is go bad an fearas óig a hain go seachan sé an riomh. Tá si go luair sin an man tá agan. Tá postfuil. Bhfuilin is. Wel, ní head ar ire an bhhar beidir. Thulas fin chlách rasfóchar, a meach sam agad me chuir fiagala. Ní bhecha sad. Wel, seo fearas sáir gus tín seágan na fáide. Na bhfuil a cearta go mai seo. Well, Jeremy. Hey, Carol. Hi. Du wel rud nog al wonen van je stin show. Wel, tú réige? Well, dat is vol maar mee. Gahéintach. Wel, een kop aan koffie. Bheith se tá. Jeremy is toch wel 5 weken sin de fitte bheith lach erit. Oh, agus a fear hen an seáigi basta. Haid an ha broody just a garcid. Broody der tooth. Gan fear gemart sin. Cap on, Sheila. Well, speak for yourself. No well like ceart go me gadan. Oh, ní babies are much into rechi. Tá ma gar ma figure chun agus ma bheir machen seo. A tu an poisttí an nudid sin goráis a hand a híle sin, sin a dúirsid. No, smáil an póistíach. Póistí daoine eile. Fear ná bheith a dóting antí fe písach. Sun sinir thuirte éis ag má méid ar an lei. Well, na sí Ellen. Seo de antin Catriona. Caiime se palúra studio. So, sa maine tú riomh gáil go Hollywood? Hollywood? Mis je? Tá sam agad snáisteach nach chuil? Leis an sin atá agad dairách a hanháile? Ja? Ní haon Daniel Day-Lewisú, ach tá tóna cute mar a jersey. Wel, dat is kassel wie slecht te wat er naast terug te gaan. I could teach you a thing or two. Ach goile, cáúra a cinnta dhéanana. Bhfuil sean ar bu go ngách me ar éis agus scoil. Tá sé sár cean dána faoi. Dearan go bhfuil náir búlan an na chóscaláirí tar éis chuilead a hála. Agus inis le healaí ar neis, well, bhfuil an na túbaiste bé. Bhain ní féidir linn ligan léthe, bu í ba chúis leis an rud ghrán a seir fad, agus an lead bocht sé tochaí me atá i líne, ó chun sé nerid olcarm nar is smuoí mer. Le healaí sa scoil is ag snáhan ag an tríide bheits muid gur ar bhecdal ar neis. Ach, meas tú cén far a máil ar síntaine agus scoil fóhain is. Dús níor siad a seasa lethe. Cheap me hen go gur héir an rí. Réir delrah, thug sé cead scur an teachtain se caite agus déal sé dóibh. Bí hinna méid. Ar a leid go bhíú racra sé níach mé riamh. Well, ní féidir le an réim a thurca a fetisinsa. An chéad rud maidin na máireach tá mis go le díanana teangáil leis a réineide chus. Nenim dé, nach bhfuil ceart a gasúr scoile freisin.
Gur mí maithe go tasachta haíocht tríd an rud sear fadaríide. Ar na habide. Ion nach máthir ben rud céanna. Más rud é go neorna eí rud is bailach. Cá sí freigracht lechas. Níl mis gur éúí anara. Ach, díireach bheith féráilte. Tá do bhachnamh déanta ar chuileáir a rite. Trí thuúla na man gan dat. Meistamach. Nífach. Ceart. Meistamach buile be gur chur eí suas leis an scoile ágáil. Nús goach bailach éas go éala a héines. Ar smuoíos ar a réad. Ar choultún ceann seo? Ní chola. Well, track na gáin radio béidirach. Cadúis le, se ítach. Sure, what tú ar tú leta? Ní mór nám tam na lentí seo. Max, tachtúas, tá a tain. Max. Buach sa dí, ní chuis má focail sin níos go deo. Bloody Max. Ah, well, bhí áchra chéan, ja. Hanna gála ar eisigus dúin ar fád a mága fuí. Bhí sí spréachta. Éiste go. Ceart? Ge fága mín gasú a chud ar ládars de a gús nach máin lom. Inis léaf Jason agus ábair an rud céanna le na leid eile. Lay off yourself, Mac. Bana sé seo lumsa. No tá dermatath gur a férig Ali le paddy ma ahar for Christ's sake. Ní higann tusa Ali. Damn right ní higan Ali. Is ní higan tusa churd. Deirtar go bhfuil lavender gomachchan do chuir a thuanis. Alternative medicine a bheith. Úsáid am héine am go chéile. Sprala man ola tea tree. Stoi go rud ag an So bhfuil suamhnas a tastáhaid sé sin le? Ó, ná bí caintir. Ní stop Jason agus a chóirdacha carastam. Níor sé fristáil óleotha. Sníor bhéanhhaircar meic. Ar tlíostóin go meich sé níos fearr a meich sé an. Fiochan ciontach agus é an asnamh. An sióg malathe agus an buach ar bán. God, bheola me chratha. Méic sé sin cíalmhar? Ní le not cíalmhar sa bhéad a hála. Right, well tá muid a gul átéigen an isis. Look, bin an Kate came ag adbhal go raibh de iompar mé cíalmhar. Múmpar? Catá ciste gut? Cad ní féidir leat bheith có sonanta sin Ali. Ní é se an chéadú a fléimar an gaiile dú héana agus meic. An gail? Mac léon agus múntúir. Bin an gail a bhí adrian. No habar gúil tú có dáil sin. Na bhí crush mór ag mecart. Bhil tú cinn sin ar choí tú é? Ní féitla mai seo sé dúnt. Look, smuoinnig Ali. Ceir faoi níthe sin leis an bhíon. Cad ní ra bhéon rud an son. Ní raibh. Well, ní heapas riamh go mé fáise árasach fé múmpar. Well, tuigeann de chás. Ach, ní féidir leat a héal a chahabh na pumps. Tá tú a bhhadraó chliiste chuige sin. Ceird na rán atá gut. Well, déitar go dtí cos an na bhhara. Tá go leor pointí am bhliann se caiite, don chóir san RTC. An daanach sé sin leat. Seans nach bhfuil puin maithas a chóirsa sin. Bhíon ag smuoine bhar UL in isis. Tá an cáil ar an áit sin ó héamh cuasaí chupidiciiste. Ba bhí ní deach an aib. Bheocht a cuimar UL ach ní bhéin se. Níor mar riamh cuimráil go dtí náte. A déanas, bhar rána mar. Jo fá tréáil íontach agus cáíocht bhaig an dearra. Bheithanach sé anhhair de CV. Bhfuil tá sé seir le gunis nach bhfuil. Dar still mac a target ten nolscoil. Tá sergeant ansásta le sin. Scum faoi meic. Ní fír san. Bí réúnta meic. Sílim gur am mú bheits an duite dal go dtíon RTC sinna méid. Ceachach saite go bhah go má gomsa. Ní túm de leidad. Tá is a dum go bhéach saoil íonta go bheith a gut agus tá tá chahabhid. Canna héhann NMD? Sé mo híal sé, le cead mar rá a dína. Bhfuil éon bhainte galíile a chinine an scoile ágáil. Chn nuair sí leat é sinna dhéanamh. Aberlumm. Cag sí I héna chosantásad? Léas go chaach. You're sick yet, really sick. Bín scapegoat what you gúnaí. When you alien scapegoat. Brean ar tain. Go on to scáin agus brean ar tain. Cánach chut sé éasca páiste thugla daoine. Ní rú déine gur sé éasca.
Míhall, Guinness agus cider again? Guinness cider, okay. Kit le Dylan nacht. Uncle Tom. As bralish fast. Tá Tom Town. Ja, well, ik hier tilset. Gulle, cat hier she's a getach lock in Wayne August Dylan. Bernie, what do one loch? Hina go tú le héin. Call Tom an nacht. Baby Sitol, mas started to the grass, huh? Mar sin atá se. Ai, le drachú mar sin amsa dhéananse babysitter frise. So a haig amach fúnart posted a chruchagum go neiche Valentine seo. No beidir go a tain béad a román súl a bhlaise. Ní bheoch. Ígan fobaí mar sin. Take nach bhfuil tá agus líam na choní le chéile. Oh, well, Borlan falcon sin lá mór. Is duine cilín tradition ma. Ní chléide mé post mé héin. Ach sin nise. Énos. Dhéanach tasa agus líam babies clóte. Carmel? Tan dálart. An naid an chaint vír sin. Céad? Ón scríteach sin Carmel. An naid an rud a bhí sin rá le Bernie smór náirí. Ó. Wel, ich Carmel. Diolch i wil éirú rost na rôn ar eitach lad. Tá sé tá. Éarúr, fallan, i léanúd cos leis. Is go bad. O iawn, sy'n ni'n fel da. Ni'n capel i agor a postice. Felen o'n fawr achos i mwyn. Angela. Nesta ci e yn unif.